Merhaba arkadaşlar, ben Kesveren. Bugünkü inceleme konuğumuz Logitech G413 TKL-SE oyuncu klavyesi. Kanka! She's acting like a pro. Baby, let's go. Evet arkadaşlar, başlıklarında görmüş olduğunuz gibi bugün inceleme konuğumuz Logitech'in bir oyuncu klavyesi. Bu klavye TKL yapıda, yani numpad tuşları yok arkadaşlar. Zaten bu aralar moda ama gerçekten işe yarıyor. O zaman kutu içeriğine baktıktan sonra klavyenin teknik detaylarına bir göz atalım. Ama ilk önce bir kutu içeriğine bakalım. Evet arkadaşlar, masamıza geçtik. Klavyenin kutusu, ön tarafı bu şekilde. Arka tarafında bir takım bilgiler verilmiş. Aydınlatma oldu, işte mekanik klavye oldu falan filan. Fazla uzatmadan kutumuzu sizlerle beraber açalım arkadaşlar. Bu arada bu klavyeyi kendi klavyemle karşılaştıracağım. HyperX Origin 65'lik klavyeyle karşılaştıracağım. O red switch, bu brown switch. Seslerini falan karşılaştıracağız bu videoda, merak etmeyin. Bir tane kağıt çıkıyor içinden. Bir tanesi kullanım kılavuzu, bir tanesi de Fn tuşlarının multimedya kullanması. İşte F tuşları var gerçi bunda ama F tuşlarıyla multimedya, işte F9'da ses kısmı, işte müzik durdurma falan filan, o gibi şeylerin nasıl kullanıldığını göstermiş. Başka da bir şey çıkmıyor içinden. Evet arkadaşlar, klavye karşımızda. Girişi bildiğimiz USB giriş arkadaşlar, siyah ucu. Kablosu plastik, maalesef örgülü bir yapıda değil ve Type-C de değil, buradan çıkmıyor. Klavye ağırlığı benim klavyeme göre hafif. Burası alüminyum ama arkası plastik. Arkasına baktığımızda kaydırmazların olduğunu görüyoruz. Burada yükselticilerde de kaydırmazlar koymuşlar. Böyle çok siyah gözüküyor. Ben bir bunu bilgisayara bağlayayım, ışıkları bir gelsin. Evet arkadaşlar, klavyeyi bilgisayara bağlayınca ışıkları böyle gözüküyor. Beyaz ışıklar. Işıklar kapatılmıyor. Yani kutusunun arkasında öyle yazıyor. Işık şiddeti gayet yeterli. Karanlıkta tuşları görmenizi kolaylaştırıyor. Onun dışında Türkçe bir klavye. Yumuşak G, Ü, Ş, İ, Ö, Ç tuşlarımız mevcut. Klavyenin üst yapı zaten alüminyum demiştim, altı plastik. Altını plastik olmasına eksi olarak yazabiliriz. Şimdi ben size Red Switch ile Brown Switch'in arasındaki farklardan biraz bahsetmek istiyorum. Red Switch'in davranış biçimi doğrusal, Brown Switch'in davranışı dokunsal. Hissiyat olarak Red Switch hafif, yumuşak ve rahat, yani daha yumuşak bir basım hissiyatı var yani. Brown Switch'in ise orta, hafif ağırlık hissi ama çok fazla da değil. Yani çok da ağır bir klavye değil ama ortalama bir ağırlık seviyesi var. Tuş basım hissiyatı olaraktan. Onu da zaten ben direkt deneyimlediğim anda fark ettim nasıl bir hissiyat olduğunu. Bana çok ağır geldi. Bir tık da olsa yazım hızımı yavaşlattı. Çünkü ben yumuşak basım hissine alışkınım Red Switch'ten. Hareket kuvveti Red Switch'in 45 gram, Brown Switch'in 45 ile 55 arası. Bastığınız kuvvetle alakalı galiba bu durum. Ses seviyesi Red Switch'in az, Brown Switch'in orta. Pek fazla ses çıkarmaz yani. Ama Red Switch'ten bir tık daha sesli olduğunu söyleyebilirim. Zaten ses testinde de birazdan göreceksiniz veya gördünüz.
Yazı yazmak için ve tempolu oyunlar için tercih edilebilir bir klavye. Brown switch'li klavye. Red switch'li klavyeler ise arka arkaya seri bir şekilde tuşlara basmak ve çabuk yorulan hassas parmaklar için önemli bir kriterdir Red switch. Yani eğer parmaklarınız birazcık narinse Red switch almanızı öneriyorum. Eğer ben böyle diyorsunuz ki ben böyle tuşa bastığımda böyle tuşu böyle hissedeceğim abi diyorsun, böyle onun böyle kuvvetini hissedeceğim o tuşun diyorsan Brown switch tam sana göre kardeşim. Rahatlıkla tercih edebilirsin. Sonuç olarak ikisi de bu Blue switch'e göre tabii ki çok az sesli. Ama hissiyat olarak Brown switch, Blue switch gibi bir hissiyata sahip. Yani dokunma hissiyatı olarak. Ama ses olarak tabii ki de Blue switch'in sesinde değil, Red switch gibi düşük sesli bir klavye. O yüzden aileniz daha az rahatsız olacaktır siz oyun oynarken veya size de klavye sesi geliyorsa, kulaklık kullanmıyorsanız veya kulaklığınızın yalıtımı düşükse, ondan rahatsız oluyorsanız bu klavyeyle rahatsız olmazsınız. Tuşları aşınmaz bir malzemeyle yapıldığı söyleniyor. Tabii bunu zaman içerisinde görebiliriz. Şu anda benim bunu test etmem imkansız. Yani uzun ömürlü bir klavye gibi duruyor. Gayet kullanışlı bir klavye gibi duruyor. İnternette ömürlerini bulamadım. Ne kadar tıklama ömrüne sahip. Zaten satın aldığım yerde çok fazla bir bilgi verilmemiş. Satın alan kişilerin çoğusu sormuş hangi switch olduğunu. Yorumlarda yazmışlar. Biz de ona bakarak aldık yani. Şimdi eksi yanları artı yanlarını sıralayacak olursak bana göre tamamen kendi görüşüm. Şu bir kere Type-C olsaydı şurası çıkıp takılıyor olabilseydi kablosu iyi olurdu. Birinci eksi olarak onu yazdım. İkinci eksi olarak Logitech'in genel sorunu zaten bu örgülü kablo yapmıyor Logitech. Bu da bir örgülü kablo değil. Örgülü kablo olsaydı daha iyi olabilirdi. Bunu da bir eksi olarak yazdım. Üst malzemesi çok güzel, hani alüminyum, yani malzeme hissiyatı falan gayet güzel. Çok güzel bir hissiyat ama arka tarafın plastik oluşu ve verdiği premium hissini birazcık düşürüyor açıkçası. Ama tabii ki bu da premium hissettiriyor. Sonuç olarak bu fiyata alınır mı derseniz, bu fiyata alınabilecek nadir güzel klavyelerden olduğunu size söyleyebilirim. Çünkü Türkiye'de fiyat performans adı altında satılan klavyelerden kat kat daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten Logitech'in çoğu ürünü öyle. Tabii ki de bu ürünü de gayet fiyat performans ve kaliteli bir oyuncu klavyesi olduğunu söyleyebilirim. Öneririm arkadaşlar. Eğer bütçeniz yetiyorsa, bir klavye arayışındaysanız ve benim saydığım kriterlere uyuyorsanız bu klavyeyi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında çekinmeden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınızı cevaplarım. Klavyeyle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Tabii özel olarak Discord'a gelin, Discord'dan da görüşelim derdim ama maalesef ki Discord'un şu anda erişim engeli var. Olsun, biz yorumlarda da konuşuruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.